Assam adang pi Pregjama district along ke Dodama Tumaphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ing Thumdampo. COVID-19 case oke ongnai ang bong along India ta ing dengkre trokan kele. DNLA claim bang hini army ari deng apran kedam. Kardam pini prime dama bertalong penili sami jili hansepi non bertang tompen arjik tha. Guwahati pen Tinsukia district along kedo Karbi Anglong asar panjang mi po ni phai ingko rapho arni Karbi Anglong Autonomous Council pen ing Thumdampo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Kapangda. COVID-19 pen ajok det pikang terklaga por hut chidam chibanglong lepen penang an kisung chichak nang rintilo. Lapusona por hut jang mi po ni phai ingko rapho pen ingko ratroksi arnian ni thoma pharman asamang kangalong amat kedo kapre ka district along kedo damatumaphan mithang ahem ka chidam long our size sarkar pen pipon lo. Laso teng si Karbi Anglong pen Assam adang pi Pregjama district along kachong dap lapen lokachar di dam abang phu bang phi atumaphan jangmi po ni phai ingkoi rapho arni Karbi Anglong Autonomous Council pen kang thumdam je phan chisik pon lo. Laso po thak pini arni kang samapor Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang pherangkya thengno kaning je tengke Karbi Anglong pen Assam adang pi kapre ka district along kachong dap dam lapen lokachar di abang phu bang phi atumaphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kang thumdam je phan si chisik pon tanglo. Lasi pinap jang mi po ni phai ingkoi rapho arni humkre hini Karbi Anglong Autonomous Council pen bas pathik ponsi Tinsukia ledu along humpho lapen Guwahati along humtroksia bas kang thumdam je phan toy popusi ningje lapen ke pinap pen itu da humkre hini abas to iko Karbi Anglong Autonomous Council abas lapen ke Tinsukia ledu rata bang thor hini do Karbi Anglong pen kidam Karbi Anglong cuma kayang selo pada kacang dadam adalah tuhan ke manje pan DCSP Tinsukia DCSP pana cingkialo lapan dak CWSD pana cingkialo lapan lokal MLA temana cingkialo lapan na cera monpo lapan permission ada elo lapan Guwahati pan pana dropsi to eko lidu pan ke humpo asila tum ke bang ke dam ke akejoy kan tang CM Tuliram Ronghang kaning je thua tengke alang lituma phan kang thumdama hot kicho kijon pendang lok kache thapanam mas lapen ri kache pangthera dawai anta Karbi Anglong Autonomous Council pen avar sai pipon poputa CM Tuliram Ronghang ningje tangka poisa thangta alang tum cipinang ne kicho ko yunda ne tum Karbi Anglong Autonomous Council pen pipon po lapen ahem kapili ye phan tum Karbi Anglong Autonomous Council pen transport government han hukum piala aso teng dan si senam anang tu han thumdam po pinap dike jaban pola so philong se phuna ne dulang bisnot sarili ta dulang pusika dulo kasi bisnot sarili pen jenglo kalong kapre ka dim kami je tu kami ni tu la kang thumdam je phan la lempon je phan sayang deng pon po News report Diganta Teron pen Sarjo Kathar Karbi Anglong live. Somendar adang long kache thangplop coronavirus mate COVID-19 ke so abor kivir jikali si aphiong ke so phainang bat ong si thekponong bomlang. Labangso COVID-19 ke so pan kache pa jok ponjia phanpura Somendar adang adet tin along ta lockdown paruponlo. Bonta langdam lo pulote pini arnianta ke so phayabang ke nang bat bom si thekponong bomlang. Langdam lo pulote Somendar adang long COVID-19 ke so abor ke long abang ke aphai pini an lak ingkoi ra troksi ra suri ingkoi ra isira pharo ke thamra phoke braptian plengtang lo bangsong bong pen ke so ke me aphai lak troksi ra suri phlike bra phora pharo throkra bang photum ke so pen me ponlo lapen lak isira suri troksir ke pra isira pharo hinira bang thong ke pra isiatum bangso ke so pen afran damnang lo Lapu Bharat daralong sitame lockdown biko kapita arnibang COVID-19 ke so ke long aphai nang ke bad bom jok non an bang suri ingkoi ra ke thomra bang toxikia bra toxian ke so ke long aphai plengtang lo bang suri ingkoi ra ke thom ke so ke long aphai ke pleng dona jok Somendar adang long ke so ke ong nai ang bong pen Bharat adeta ingdeng kre trok along an amen le duntang lo News Desk report Karbi Anglong live.
Dhansari constituency Nagaland ahoyalong peda porphai phora achite mahut banghini DNLA claim bang atumaphan army atum adimalong amat apranarmo damdet. Karbianglong pen Nagaland ahoy Dhansari constituency arlong misi bailam ahabar mugolab desa arongalong peda porphai phora achite mahut 12 para special force or 3rd CISU lapen Dimasa National Liberation Army angbong minute inkoy anbak hin chiteng kheng dudlo. Labangso kaciteng kheng apor hot banghini DNLA claim bang gadayeng Dimasa Cheparjan Rupson 1000 lapen Elvin jigdung atumke heliamu kerok lokajok adimalong amat aprandam juilo. Apran kidam joy gadayeng Dimasa arideng pen M16 ahile abong lapen Elvin jigdung arideng pen AK47 ahile ebong longpon. Gadayeng Dimasa alang likid Dhansari Daujengpa arongasor lapen Elvin jigdung abangke manja sorpusi pangthekpon. Kachiteng kheng apor hot DNLA claim bang inut diphulam deng road Doyapura sor Devlin hojaike kadri pusi police atum pachini pon. News report Diganta Teron Karbi Anglong live. Coronavirus sakeso panajok India angkang pi lockdown piponlo bangso jok rong ke do prongara ratum chokle mathai ve chodam thai avesi radatum kaning rimate joparni ke chojia phan kisung chetonglo kisung ahot asap so kerap sita akerap lo pu mathadamsi don pharo isia phan kerapa jarda Sarihajan Sinasing Lekthe Arong Sorkar Chokomar Mai Etiso Dhansing Lekthe Jameson Terang Singkro Chandra Terang Ronjit Tisotum Asap Sap Tangka Chirungsi Sang Han Jangthu Ingti Asap Sap Kiduk Darara Tumapan Kerapajer Ponlo Bangso Kerap Ponahut Kado Kabe Don Pharo Isi Sose Araratum Asap Sapet Pusita Kerap Longdun Rentilo Lapen Rong Asar Samsing Lekthe Ahin Pen Raratuma Parman Korbangthu Pajerdono Kisung ahot kachirapon thekapot kaike tating niun ipusin ning karong pen choropa jerponthu halapu kedam tangjang mini phai ingkoi rake thamarni balipathara long TV YouTube channel ahin penta rara tumaphan sanghan keron asai dengpon TV YouTube channel Chief Raikom Terang Mongol Singh Teron pen danglok ki ong dung atum kachirap dun si kado kawe don pharo sose atumaphan sanghan pipa jerpon Pini ladak nalitum along kebang lapen lam thei bachini kala lo nilitum methang jungjung pen mate nitum methang MR TV YouTube channel ben nitum macher sona web sitame nitum methang arong larong trok apan nitum ong edep pen sitame masap web methang pen alang nitum pan pi pajir pon lo Bokajan pen ananterang Karbianglong live Pini prime time berta ke lapon sekang toniklo domithak me kardom